أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цу Веза хинна волча Даьла духьа, Ӏазза ва жалла, вӀаший къинтӀера даьлар вай. Даьла духьа вай бусалба вешийна багӀийна къинтӀера даьлар вай. Из вай бусалба веший багӀий Даьлагара ехаш, цун 70 эзар зикар мухь ният дир вай. محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа вай бусалба йиша БагӀдад Даьлагара нийят долаш, шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дар дехарах, вай хӀанз баьча 70 000 зикар меха маьл, шахӀадат доаладарах хинна маьл, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дар дехарах, пайхамара салават дехарах, Къуръан аят дешарах, Дала вӀашагӀбенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара балар вай. ШозлагӀа Дала къовленаш тӀамаьлча вай устазашта балар вай. Даьла Элчанна ший устаз Хьажий кара вола укх дунен чура Ӏахаташ дӀайодаш вай бусалба йишийна БагӀдада балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийша мат-оттадаь кхоачашде. Цунах сагӀа даь, совгӀат даь Дала из маьл цунах кхоачашде. Дала Ӏазабе йоалае хьалха йоаккхийла, Дала дарже йоалае, мулке йоалае, Дала лакха йоаккхийла. Дала ший къахетама Элчанера шафаӀат, хьаж, устаза беркат, берригача овлияий гӀо отт, цу вай бусалба йишийга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара умматага кхоачашде. Амин. Ер дика саг яр. Аллахумма амин. Даьла духьа вай къинтӀера даьнна. ЛадувгӀалар цхьа дош дисац. ДӀа Курортни улица хьачуверзаш, укх Харсинаькъан Мухьаммада даьча маьждиге, тарахь де, тарахьа аз маьждиг кийчдаьд, цу гонахьа багӀача наха, цу дӀачубаха, тарахь де, массадола хӀама де, цига латташ имам ва шоана дӀаоттаваь. Моттиг я шоана, кийча маьждиг да шоана. Дала къоабалдолда вай, дӀакхайка шаккхе. Даьла Элча бакъвеш, ший устаз Хьажа къоабалвеш, е бусалба нах дукха безаш, Даьла хьехавеш нахаца гаргало йолаш, бусалба йолаш, яхе яха, ер Дала духьал йодаш хилар тешал ду вай укхунна. Дала даькъала йойла. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къахетам болба хьона, Дала гешт долда хьона, Дала ялсмале лойла хьона. Амин, я АллахӀ. ЛадувгӀалуш.